Ida dané para pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Sadéréng titiang ngwéntenang atur samatra, lédangang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Manggalaning atur pangaksaman titiang, pinaka panglantur sembah, sesolahan drama gong, Sentananing Samudra, Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Kuta, Kabupatén Badung. Inggih Ida dané sareng sami. Aptin titiang rauh ring ajeng Ida dané wenginé mangkin. Gumanti wantah ngaturang panglila cita amrih sukaning idep. Malarapan antuk sesolahan drama gong. Ida dané sareng sami. Mungguing cerita sané pacang aturang titiang ring galah sané becik kadi mangkin. Mamurda Atgamaya. Atgamaya. Atgamaya punika marupa pusaka keris paican Ida Hyang Bhérawi sané prasida pacang nglebur sahananing malapetaka ring jagat. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang kasarengin antuk makudang-kudang pragina. Pinaka Diah Prabaswari, I Wayan Oktavitin Ruslita Dewi, S.Pd. Wonten ing istaka. Pinaka Raja Muda, I Made Nova Antara, S.Sn., M.Sn. Ngawaké titiang Ratu Déwa Agung. Titiang sampun sayaga. Yén patut titiang patut, titiang mapamit ring coba. Yén kantun déréng panamayan titiang patut, titiang aturang urip ring coba. Pinaka Patih Agung, I Wayan Warsa, S.Pd., M.Pd. Nom, yén mula cai nagih pamutus tedung jagat, sing kanti majukungan I Agung Menak Ida Déwa Agung. Udah, sing malu munyin cainé. Bantos, bantos. Pinaka Hyang Bhérawi, I Madé Déwangkara. Uduh nanah. Ngrimananta widikan pusaka baya-baya. Mangaran Antabaya. Ida dané sareng sami. Ring galahé mangkin puniki, titiang taler kasarengin antuk sekaa gong Sanggar Seni Harsa Wirasana, Banjar Jaba Jero Kuta, Désa Adat Kuta, Kecamatan Kuta, Duta, Kabupatén Badung. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Asapunapi mungguing pamargin critané puniki? Tunas titiang ledang Ida dané nyaksiang ring wenginé mangkin. Mogi Ida Sang Hyang Parama Kawi setata asung suéca ring iraga sareng sami. Prasida mangguh dirgahayu, dirgayusa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Santi, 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 Om. Ya, sudah rame ternyata hari ini. Ini main mata lagi tepuk. Dani jak suba liu dini. Om Swastiastu. Tadi nduk kéto. Ulang, bengkok. Om Swastiastu. Tepuk tangan dulu. Kéné-kéné suba tiang lanang tiang sekénten. Artiné tiang dini mondok ring padukuhan Padang Singit. Kasarengin I Bapa Dukuh Kawi. Tekén I Madé Ritu. Sing ngodah-ngodah tiang segitu. Mara bangun titiang niki semua suba tundun munyin kedis. Kawan. Wah, kedis. Ih, semua suba. Ini kedis trucuk deh. Tawang kedis, munyin kedis trucuk. Cukilang, cukaling, cukilang, cukaling. Cukilang, cukaling. Dapet suba dini, udah kotor kan? Apa? Adi mara teka? Bahasa Bali tawang tiang. Bahasa apa? Bahasa Indonesia. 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 Kéngkén bahasa Indonesia? Oh, bahasa Indonesia. Wah, mana baca bedik-bedik sih, gitu, sih. Ci bisa bahasa Indonesia? Iya. Ada lagi sing nawang ci bahasa Indonesia, orang ci bodoh. Nah, bedik-bedik bisa. Ya, saja ci bisa bahasa Indonesia. Oh, ci ngetés wak nih. Iya, pang saja ci ke kota, muda ke kayak ci ke kota. Nah. Jani, dingeh munyin aké nah. Semengan! Iraga dini ada né di alas, suba dingeh madan munyin petis. Pagi-pagi saya ada di tengah hutan mendengarkan suara kedis, suara burung. Susah, bikin. Nah, bedik-bedik. Yén lihat kedis, buron, kok sajan ada di alas. Selain burung, banyak buronan, binatangnya di tengah hutan. Wah, dua. Né ada téh, ané ngranang aké jeg kéték ingkal-ingkal. Ada buron sih. Ini ada binatang yang buat saya ketawa. Ada né bojog-bojog, kecengat, kecengit. Adanya monyet-monyet kecengat. Ya. Rasa juga tuh. Pak, ci orang nak bojog ya? Eh, aké orang ci bojog. Melina ci gitu tuh. Ini di mana ki? Eh, ya malah sih geng-geng. Tadi gitu. Ah, ci kan besik nuju ke cang. Lagi cang bojog besik. Ah, benar. Lu beta telu kecil. Ya, aké itu telu. Lagi bojog gitu. Ci bojog, aké bojog. Nah, hanya monyet dan monyet yang bisa berbahasa, saling akrab. Gitu. Ci jak aké bojog, berarti ini jauhnya. Wah. Ampura, ampura. Aduh, orang ci ke kota. Aké nak dén ci ke kota. Eh, ci pan ke kota. Aké dén ci ke kota mesti. Kéngkén, kéngkén. Aké kan lali kota ci ke kota. Eh, panak dia bilang. Oh, timpal. Dia adalah panak belum gitu. Belum. Tuh. Kalau ci kéngkén tadi ci bilang. Terus? Takon ke bapak. Tawa ke gelem takon. Atah ke dokter sini tuh. Kok di dokter, "Kamu sakit nggak ya?" "Iya, Pak Dokter." "Iya, iya, tunggu. Kamu sakit apa?" "Saya demam, Dok. Dari duang dina." Tadi itu kan, cek kan periksa. "Aduh, benar kamu ini sakit." Tuh, dokter. Terus kéngkén, terus kéngkén. Kayak obat kan. Ah, ketakuan dokter. Hah? "Aduh, tunggu dulu sebelum Bapak buat resep. Kamu ada alergi obat?" Gitu ya, dokter. "Ada, Pak Dokter, ada." Oh, kéngkén. "Obat apa?" "Obat nyamuk ini." Aduh, obat nyamuk sih yang mulai dadi dahar, betul, nah. Ih, sing dadi dahar obat nyamuk. Nah, cepet. Apa ada obat tadi dadi dahar? Cepet-cepet masalahnya. Eh, Ben, Ben, ini kan seger mana? Jani mémén dulu. Lalen bilang, jani sudah tuh. Jani mana? Jani mémén. Tuh aja ke dokter, gue ke bulan ini. Periksa ke dokter. "Ibu sakit?" "Ya, saya sakit kepala." "Wih, lalu sakit hati saya." Periksa nih. Celak, celak, celak. Udah, udah, udah. "Aduh, aduh, sakit ibu ini berat." Itu dokter, oh. "Ibu punya gula." Itu dokter. Terus pedih, pedih, ini gula ini dulu. Dokter ini mengada-ngada. "Jangankan gula, Dok, beras saya nggak punya. Minyak goreng saya nggak punya." Aduh. Nah, mesti gula kéngkén. Kok munyi dokter itu, tawang ci nah. Oh. Gula penyakit, cara jani apa adanya. Diabetes. Sing gula mun itu kopi barang sing gitu. Oh, kadang lagi kapan gula, beras. Sing goreng. Gitu. Mana? Lu kan gula pegawean di mall, tentu satu. Nyan tebu. Iraga padang. Saja. Eh, dua kata. Dua kecil. Berarti nih, Madé bang, ya aja-aja. Mungkin satu. Iraga lima kan dirasa berdua, iraga. Iraga lima, ya, iraga berdua. Bang, lampu. Berdua saja. Lampu dari sana. Ini loh, ini loh. Eh, kan. Ini loh, ini. Besik, ya dua. Dua besik. Nomor dua, bagus. Bagus. Ada besik dua. Iya, setelah. Cici, cici, udah mau lah. Lewat lu. Lewat lu. Lewat. Lu kesukaan dari istri. Istri. Yang besik Isma. Yang besik Isma. Yang dua Istu. Yang dua Istu. Yang dua Istri. Nanti orang besik. Aduh, besik di seberang, Bang. Beli. Karuan ben beli ngwadon tiang. Saking wadon beli. Sekali kesuratin tirta sanjiwani. Bungah tanpa pamit. Adané lantas beli ajak dadua. Ané sedakah ajak tiang beli madua. Diastun kéh iraga sing magetih abu. Beli ajak dadua masatmaka nyaman. Suka kalawaning duka, sebet kalawaning demen, beli sepatu. Raga dua bhinneka nak sesudah ada di alas. Raga waktu sawitra jelék kawan. Nah, iya. Di sepat raga pagar-pagar, di liang pagar-pagar. Maksudnya nang di sepat maka kali nyambung. Ada tuturné bapa neked jani, yang sedang laksana. Kéné. Ada tuturné bapa neked jani, yang sedang laksana. Yén iraga idup di gumi, idup di jagat, apang nyidang polih iraga waluya sakadi taru cenana ring tengah. I punyan cenana, maguna ya i punyan cenana. Miikné punyan cenana, ajak makejang di tengah alas. Kéto masih iraga. Dadi jadma dini di gumi, pang nyidang iraga maguna. Tiang sing nyidang. Beli nak ngelah misi. Punyan kéné. Punyan ibu beli. Beli kan punyan ibu. Men boleh punyané, boleh ke Mongkol. Kan di Muncuk, aran ngelah buku. Ngelah buku? Oh, Pak ngelah buku. Lu buku dia itu. Ini buku munggah jalan. Oh, ada. Ayo, ayo. Ya, nak ada, nak. Sakéwala, apang sing polih iraga waluya sakadi taru api ring dalem wana. Punyan api kénkén, ngemanesin timpal, ngaé timpalé pang sing ngomong ajak pang sing kéto iraga idup idup. Adéné sing Bener saja. Raga di dunia rasa. Punyan bulé, bulé. Ya, iya, punyan bulé. Nak lén, Abang. Bagus sing ada aku. Saga, Bang. Bagus sing. Sakéwala punyan bulé maguna, masih sih. Ijang maguna. Maguna punyan bulé, kan? Dadi anggon lima. Dadi anggon sesuatu. Benar cara orang beli. Ada jani sih itu. Suba ané madan tajam tengah. Kadén dia majanji ya, kan? Balik beli. Beli né majanji, jadi dia nyekan pang boros dia. Semang, orang bangun dan jak boros. Ada juga. Kéwala, sakonén tiang boros, boleh kelamin wala. Bakalan tiang dia. Tiang lakar nunas pangrastiti, pada tiang bapa. Pang sing yang paling tiang ada tiang bapa. Nah, tuh, Bing. Nah, sing pang sing paling kasih. Nah, kali bapa kebutuhan sih. Nah, gitu. Ini jalan. Oh, apa? Sing ngentain ade makin makin cemeng ade. Itu masih ngenyong ajak dadua. Nunas kelawan lan. Yén sing té kado ati lakar méh Madé sing ngaokin apa. Men-men apa ada ati lakar. Nang raos kapining bapa né. Kéné né bapa. Ring dina ané jani, titiang kéné masih beli Lanus, kari masih beli lunas. Lakar temu pemoro sing tengah-tengah. Ané jani titiang nunas pangrastiti. Dinané jani, Madé lakar luas, pemboros, ka tengah, ka alas. Sajan bapa. Nang yén dadi wan buka apa pangidih bapa. Nang mai tengah rempah. Né ada bedah sakenah bapa né kaping Madé. Yadi apin ké benyau ada di tengah ké ngalas. Melah-melah benyau matimpah. Gumanti né nganutin kami satu selawan. Awinang ada baosang remaga wikan. Jagero kita samasta kasih tambah jagat hektik. Manut tadi pangiling-iling sang guru wisesa. Apa madan jagat hektik? Gumanti iraga wajah makejang. Sida papahayu ané madan palemah jagat. Bilih-bilih kadi jani Madé. Kita masih benyau ajak dadua. Lakar luas, kaboros ka tengah pinalas. Masih mulian benyau. Ngawinang alasé usang. Ngawinang alasé cemeng. Ia diapin dia benyau aduh di tengah alas. Kaki-kaki ning sawaka guna widiané, né buatang benyau. Gumanti sida ané madan nandurin karah mawar. Ia diapin dia benyau di ngelah tegalang sare. Ia awak benyau nandur ané madan pisan. Nandur ané madan aji kaweruhan. Awinang Sang Hyang Sastra, pinaka dipa ring sajeroning adnyana. Saudara ya benyau kasih nangkap. Yén sida mangguh sastra, ngelah benyau kapisan. Masamita, masawa bawa. Bawa Kadén kéto lagi kasana. Ding, tiang bapa. Madé Ripyo, Diana, bapa. Bapa sing dia kaliu, putra Madé. Awinang sing ngidang, apa kengane madan serak dina kawai. Sadina-dina patut benyau ngiteng déwék. Nah, ané busan, cara raos Madé. Dinané jani lakar luas, ngeboros ka tengah alas. Bapa sing juga nandang pajalan Madé. Kéwala kéné. Nanging kadang malu. Dipi apa dadi ngelah kain. Di Buda Kliwon. Buda Kliwon itu. Ané jani. Wraspati manis. Wah. Dina udah katengat. Yén alih kalaning rahina, Di Saptawara né Wraspati. Panguripné terus masih mangan. Yén ngalih pancawarané manis, panguripné masih mangan. Yén pepojolan lan dapun arta, né suba madan ina né bak moh misi puyung. Moh misi puyung, kénkén mati. Kéné Semar. Yén benyah, benyah pan pajalan benyah. Sida mapikolih sané utama. Kéwala isleh pan pajalan. Ka panca baya kadi nemu. Belum pajalan, rahayu raga jaman. Di jelék pajalan, sengkala, memang kénkén di ada pajalan rahayu. Awinan ada baos di sajeroning sastra. Wah, iya, iya, ngijeng ke Sekala kelawan niskala pangubaktin titiang. Sané kapertama majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Tiang Bapa. Itu masih benyah ajak dadua. Makingking pujian ya benyah. Ané sing malu dasaré panunas itu. Majeng ring Ida Sang Hyang Widi. Buka wajan benyah ajak dadua. Yén suba lunas panunas Ida, sida lantus kadi pajalan. Mangkin Bapa walé raga. Bapa, amun to ké Bapa sing ngicén titiang kukuh, kadi rasa dini ring Siwa Dwara tenang. Ané jani, tiang lakar majalan ka Bogor. Yén Bapa ada wewinan Bapa ring Bogor, mapan suba galah tengah, pasti ada. Titip anak Bapa. Bapa lurus, Bapa. Bapa suba icén raga pangrastiti. Jani suba né madan tengai. Prapta kénkén. Bekel kénkén. Nyemak bekel. Beli nyemak prapta. Sing ada, di mulih ké ngedén awak dan bayung né. Né, ada kelakuan anu buruk. Ada cuma bekel, tapi mak prapta. Ah, pakai dong semua. Ada ngoyo apa di sini, nah? Wéh, enggak. Bekel suba. Lakas, eh. Ya, tambah lakas ke tengah yang kalah. Iraga mau boros. Silur baru. Anak tiang apa? Coba berjalan ke tengah alas. Nah, nah, nah. Alas ringah, ya, ke mana tadi? Ke tengah, ambil. Tengah, ambil. Beli. Kedis dong, beli karuan. Kedis, kedis, kedis. Punya yang ketiga itu beli. Jadi panah ya. Tapi walau pas kegedean Prabu, kan nganggo panah. Panah. Tengah, tengah. Ombak, ombak. Ngalih ke tombak. Pas kegedean Prabu. Menapa, menapa, aku, aku Prabu Tuan Agung. Ngaku bensin, sing ngaku Prabu, aku pesing. Dong, ngaku Prabu. Iya, Pak. Mencen Prabu. Prabu, Prabu. Karman makasreng dan digambar. Apa setiap setiap panas. Orang ini ratu, adi patuh setiap yang ci. Untuk. Ada lagi. Bang, ada lagi. Ayo, ayo. Eh, aku udah sini, setiap yang lagi gitu. Besekat sih bisa. Ah, sini, sini, sini. Aku bang setiap. Sini, setiap. Bodi gitu nih. Sekat nah. Besekat sih dia. Ayo, aku kali batu, aduh. Batu. Oh. Eh, batu. Sekat nah, sekat nah. Nyah, kedis banget. Sekat nah. Ci, siapa, Ci? Sekat. Sekat. Kasih anu keper kedis ini. Sekat, kedis. Nah. Terus makelung, sedep, sak. Orang bisa masuk ke tadi. Ah. Sikat jadi deh. Ini harus sikat. Sih, menang baju pempong nah. Oh, kedis nih. Ayu, benar. Ayo. Ayo. Sakit, sakit. Sakit. Apa itu sakit? Boleh, boleh. Sengaja, kalau sengaja. Hei, hei. Nak kalian tanah, pada, pada, pada tanah. Kita nih, kita boleh ke bawah kita nih.